Apaan sih dulu? Gara-gara lu semalam nih kalau nggak ngebuka omongan, ha? Kita nggak bakalan galau, tau nggak? Oh gue. Kalian pada mau kemana? Anu bang. Kapan ya? Ovi, ibu bisa menjelaskan semuanya. Waktu itu ibu. Udah. Ibu nggak perlu jelasin apa-apa ke saya. Saya banyak urusan. Maaf ya Bu ya. Saya ke dalam. Akhirnya Bapak ngambil uang di tabungan juga kan untuk gaji karyawan besok. Pak, Bapak ini harus mengerti antara debit dan kredit itu harus seimbang. Nggak bisa terus-terusan seperti ini. Sophia, lu lama-lama bawel juga ya. Gue ini ngerekrut lu bukan buat ngomelin gua. Maaf Pak, saya bukan yang ngomel. Saya hanya mengingatkan supaya hal seperti ini tidak terus kejadian. Kalau terus-terusan kejadian, yang ada nanti Bapak akan bangkrut. Hah, udah hafal gua apa lu yang mau ngomongin. Maaf Pak, semua berkas ini sudah saya periksa dan semua kejanggalannya ada di sini. Udah ah, gua mau balik besok aja. Pak, menunda sesuatu itu berarti berkhianat pada waktu. Banyak hal baik yang akan hilang di dalamnya. Well ah. Bang Ustadz, mana lagi sih yang sakit? Kaki anaknya. Aneh yang begitu. Aneh duluan. Ambo yang pijit duluan. Ambo yang pegang. Aneh duluan. Aneh duluan. Aneh. Zaat terus zaat. Ana lagi sakit, ana lagi marit. Antum berdua tidak peduli, ana sakit. Zaat terus berantem. Kaki ana ada dua. Satu kanan, satu kiri. Gampang kan? Yaudah aneh yang kanan, aneh yang kanan. Ambus yang kanan, antum yang kiri, aneh yang kanan, aneh yang kanan. Zaat lagi zaat lagi. Antum kanan, antum kiri. Nah gitu dong, aneh kanan, orang deket sama aneh. Babu, Irman, sepertinya kita harus menyelidiki Afoy dan sohib-sohibnya. Dalam rangka apaan Bang Ustadz? Iya, dalam rangka apa? Dalam rangka ana yakin, hakul yakin bahwa mereka di luar sana berbuat tidak benar. Jangan sampai mereka bikin kacau di pesantren kita. Ambo tahu. Mulai besok kita harus mengawasi mereka. Boy, benar Wianti dilamar orang. Mak tahu dari mana? Tadi mak beresin kamar lo. Pan udah berkali-kali mak bilang hati-hati disamber orang. Perempuan kan kepengen kepastian, Boy. Ya. Iya sih, mak juga tahu. Jodoh, rezeki, semuanya di tangan Allah. Kita tinggal ngejalanin. Tapi pertanyaan emak nih, mau nggak lu ngelamar Wianti? Ya mau, Mak. Tapi Apoy. Ah, lu mah kebanyakan tapi-tapian mulu. Emang Apoy mau ngelamar Wianti pakai apa, Mak? Bentar ya, bentar. Bentar. Bentar, ngapa ya? Celana. Ini punya engkong lu. Dulu babe lu ngelamar emak juga pakai entuk. Jadi lu bisa pakai buat ngelamar Wianti. Jangan dilihat kunonya. Kagak apa-apa model kuno. Yang penting kan asli. Beneran, Mak? Serius nih? Iya, emang lu kira gue? Mak. Beneran, Mak. Beneran. Besok emak temenin ke rumah Wianti. Kita lamar ya. Apaan sih dulu? Gara-gara lu semalam nih kalau nggak ngebuka omongan, ha? Kita nggak bakalan galok, tau nggak? Oh, gue. Kalian pada mau kemana? Anu bang, Sholat subuh. Bang, sholat bang. Ricky mana Ricky? Ricky masih tidur bang. Bangunin, ajak sholat. Ya bang, oke bang. Selamat pagi, Pak. Pagi, Pak. Oh iya, gimana kapan kejadiannya? Menurut perkiraan kami, kejadiannya menjelang subuh, Pak. Oh iya, Pak. Apa kami diizinkan untuk melihat hasil rekaman CCTV-nya? Gimana, Sofi? Langsung aja Pak, silakan. Mak, buruan udah siang. Mak ngapa ya? Ngapain sih, Mak? Ih. Kita kan mau ngelamar, ini jangan sampai lupa. Ya repot kalau lupa. Nah, sekarang ini lo pakai baju babe lo nih. Ini bekas babe lo nih. Pakai. Emang mak pikir apa mau nyalon jadi ketua RW, ketua lurah gitu. Kagak. Boy, jangan salah ya. Ini baju waktu babe lo ngelamar emak, dia pakai baju ini nih. Gitu. Jadi lu mesti pakai baju ini. Kalau lu nggak mau, ntar lu ditolak sama Yanti. Manyun lagi. Udah cepetan. Ah, apa lu cakep kayak begini juga? Ngapain pakai kayak gituan? Formal amat sih. Sekarang lu mesti nurut sama orang tua. Kata emak lu pakai baju ini. Pakai buruan, cepetan. Buru. Buru. Ya. Pak Tommy, coba dipanggil sebentar. Ya Allah, itu dari rambutnya kayak si Sapri, Sof. Emang apa ya? Bulan apa sih? Belum nyampe. Tungguin apa sih, Boy? Tungguin. Lu kagak tahu sih kalau pakai kain ribet nih begini. Wah, kagak pakai kain udah apa gendong begini nih. Kok dikasih tahu orang tua nih ya, nyaut aja. Ampun, Mama, apa? Cuma ngomong begitu doang. Apa ya? Udah ganteng anak emak.